memberi terang, mengikis semua kegelapan hidup di dunia ini. Di mana niazarhon ni Jesus tu si Nikodemus, ikos do pengakuami Nikodemus, ay guru ni halak Yahudi doho, si tua ni Yahudi halak Parise. Sehira nasangapa di bereko, ale pangatusyo portibion do. Alani ko tubuh doho siya benua gijang asa porsia ho diau. Inna Jesus. Jala holong ni rohani de bata balua ho perdosa termasuk Nikodemus sendiri. Ima diskusi di jami tahun. Laho mamereng ngulu siapari ni jolma lau madapot ton haluaon nasi kop. Didok ayat 10 itu di jami tahun. Edang na disuruh de bata anak na itu portibion na sauhumon na portibion daong naik baluaon na do. Ubahen na disuruh de bata Jesus Kristus naing malua no saluhut ganuk colma ay halak na mangulahon na roa jala diha holomon nunga taruhum aku boton na hiya hita mangulah jahaton na tiyaw hiya do isimpi manak wahe pengyamukku alin asinik ko do patubuti ay dang boyat tong dohok merbula aladang adok taru teroma si bulis siap budi sarot tu merbule tergantung dohe atong niamong munay salawar niamong mui kamarna buat majo isiarong iboto sibolis tetong isiarok tergantung harga saringki may na julu 21 rupiah binuat monotongo ni ruru mabuti ay bagak go isakui dohok may ba martaru gabi dohok may betong merbula. Ale ketika mau pajupang do halilunia mong nibondo pe oke masih mabiri ba ay binoto manakot to ya tinakko hebeng na ay semua putih pekon dako to toringon do perjulo habeng mabiri besi ay ngaho na uhum dok naking dako to na hiya hamu manakko mergabus dok mabay itorho na uhum bo digabusi denak soro uhum ni debata ngaho na uhum palak na mangulah jaton didona na di jami taon daksi uhumon na porsia di bana alay anggo na so porsia nung mahona uhum ala so porsia ibana alani porsia mahita lau mangulahon hasitongan ni debata ay roi bana paluahok kita siya dosa do tamatian gabi ganuk na majalo Kristus mangulo di bagasak katiuron kalau tadok selamat hari Natal yang kedua maka sambutlah Kristus yang menebus dosamu dan hiduplah di dalam terang Tuhan karena kasihnya lebih besar dari hukumnya alanidang dihum debata behita di ngulut tau asonang mabir hita mengulaw-ulaw lomo ni rohani debata si gano pari katuju mahati uron nasihat Tuhan tak jalay dok di jami taon ay na mangulahok kasitongan didapotot do na teori asapatar parulaw nay ay di bagasa debatado na niulana. Hiduplah dalam terang maka senantiasa kita akan menikmati kehidupan yang sekarang dan kekal oleh karena pengampunan Yesus Kristus yang telah datang. Salinay selamat hari Natal di namar pesta hita macalo Yesus Kristus si paluay dapat kita ma haguluan asonangan dohot dami. Amin. Pasu-pasu hatami. Pasu-pasu hatami say suan turohati asamat parguei ale Jesus tu aki say martu ajo omai na
Martua mahami ali Tuhan dinahujak kon hami hasit tongan nihatam gabi mapahot ton haporsion nami diho dibalga niholong ni roham dihami jolma pardo saon gabi dilioko Yesus Kristus tubuh tu portibion gabi jolma laho manesa dosa nami baluahon hami sian hamagoan asa dapot tami tutu haluao dohot hanguluan nasikop atau pargugoy mahami marhiti todim asa porsea hami di Yesus Kristus si paluay jala tarulaho kami malomo ni rohana di hati uron tingulu nami siap hari unang madili hami ali Tuhan moloroa kapangujuna do si taonon jala unang manipil hami sian hasit tongambo Tuhan asi maroham sahatu tangammu madaging dohot dinami jala jalo ma tangiang nami amin. Mari kita sian nomor 62. Natal madi kita saluhutna namang do kita non ditangiang penghentianon ma amang sintua we jepta panjaitan SSI topik dua ta songonang tersurat di tertib acara ta lau soso udongan na di gereja so na di jabu asa tapatupa Natal keluarga songonang di sosowan yang pusat memang naudari do alati buharong do penas kapatu pahon aung do pete ti pacara diculo ni garijata asa dibuang mai laos tapapunga peliata sipa sahatot tatu sending ni hakai noeng ngatung gudang Pontianak sudi Kalimantan satu Bali do di Sumatera Selatan asa doh kita marsending napaduahon son na pinabuan nakin anon patu kota do ulon na bedia ibu harong dongan naparpudi saha nakin di hatorangan asa dihitung manon nakarongan naparjolo namangihut laos tabuam ma ditangyang ta akadong atang na dibegasan arsak nang taboto di nasa mingkon soni ma soso pada rohata martangi kita ali Tuhan dibata parholong roha cara parasi roha na sumurung tung soha palang do holong ni roham dot hasi ni roham pola do di leoko anakmu nasa sadai asau nang magu hami akapardosa asa gabi hangoduan saling liling mana
di kami. Mulia tema pasar rohanami Tuhan. Ala di leo korbe kami sangat tinggi. Didongani asini roham dohami sian bagas nami be. Boy kami sahat tuhuriamu. Dinalau mamuji pasang poko pasu-pasu ma parminggon namion Tuhan asa gabi hamu dion di kuarmu asa gabi las ni roha di hami mulia tema Tuhan di asimi Tuhan nunga di bege hami atam na pinasahan ina posong ajare hami pargugoi hami asa boi hami mangatusi jada mangulahoni di siganupari pargugoi hami Tuhan dina mangalului pangabahan di ngolu nami siapari tung holong doa sini roham sabing nahu pangasok kami cuak songeni Tuhan yang pasat tami tangyang nami dia karuasmu mulai sana na met satu na poso satu na matua na dong di huriamon suak songeni na dibagas na sidabe dongani na sida Tuhan pasu-pasu ma asa terbahen hami madalani hari-hari ningolu nami asa terbahen hami mamuji pasang apoko marhite-hite sian parulang nami saksoni Tuhan di botohodo imana masa di negara nami ima pandemi COVID-19 di botohodo Tuhan kinagudak kami namarsak namarsahid holan alani kopiton pargugui mahami Tuhan asa bui hami manahan asa bui hami hipas dan bui di monako kami pergumulan kopiton sok-sokin nang piadong namarsak ina mangadopi pandemion homa nama pargugui homa mangaramoti asa boy nasida mampu melewati masa-masa pargugui ma keluarga akan namarsahid pamalu masahid suak songeni Tuhan duaka peneliti dokter do paramedis menjadi ujung tombak di penanganan COVID-19 homa nama pargugui homa nama ngaramoti jalo homa nama ngalun hasibu habisukon asa lam ibu kami melewati masa-masa asa dapat akaubat dapat vaksin nabui pakyon nami dinalau mangalo COVID-19 pargugui nang pamareta nami uluan na asa bui mabuak kami turu dalan lomo ni roham mulia tema Tuhan satu homa daging nang toti nami asa terbaik kami nama dalani hari-hari ini pinuji pinasangat mau Tuhan mari hiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami amin.
Ada rakso masuk kita tu acara ulau nabadia auksotik pemberitahuan laos di bangkut tamahita macalo ano dilayani perhala dope alai di jaluan non roti jolo selesai mau madok perpadanan nabadiai sona didok di Yesus Kristus hata amin baru pe asata pangan suaksoni nadoh angguran non. Jadi kita tiuk buti unangi torarong pasahaton tupamangan nasat tadi alai rakmahita marsi panganon anon persiapan ni parhala duma meredehita. Jongjong mahita marhite-hite goarni de bata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tod di porbadia namano palangit dohot tanon di pasaor madamena tutod di muna amen dapotan hanguluan na saliling-liling na do ganup na mangatod dagiku jalada manginum mudarhu jala paheheoku do ibana diari parpudi martangi yang mahita ali Tuhan de batama nami para siroha jala pardengkan basa pujion nami maho ala nauk patar holong roham dihami marhite Yesus Kristus Tuhan nami odo patupahon halua dohot tangguluan na saliling-liling na dihami marhiti pakokop ni anakmu Tuhan Yesus Kristus asi maroham topot mahami na pungon marhiti todim asa dipatubuh haporseao doho pakirimon na mangulu di bagasan roha nami say pargugoy mahami saluhukna asa radi jalaw duk roha nami majalo dohot mangaton parpadanan na badiaon pabuana tutuhami porsea di anakmu Yesus Kristus Tuhan nami naung mate jala mula mangulu manggarar dohot manesa dosa nami ibana do mangukap pitu dalan tuhanguluan dohot hasonangan na saliling-liling na amin udul mahamuna nah hinaholongan ni debata ipasita rohata noaing mangaton parpadanan nabadiay di bahini naing takas boto otta ahadu uli dohot lasni roha diulaw nabadia nanaing pamasaotta aso nang mabir hita madapotot tuhata para si rohai alaya salas marlas ni roha hita majalo haluaon na pinatupan ni debata Jehovah do patupahok kasesan ni dosa marhite pakokopon ni Yesus Kristus asa dapotak kanguluan ganuk na porsea alani ganuk halak na rotu adopan ni debata di bagasan roha na magupu huhut manolsoli dosana dohot pabahenan na nahurangi maradupod di bata dohot dongan na jolma
jala olo majalo dohok mangato perpadanan nabadiai ingot mak partohak doi bana di haluaon dohot tasesan di dosa na pinatupan ni debata atong Roma hamu tu debata marhite Jesus Kristus di bagasa kolong ni rohana alay unak pangasahok kamu denggan ni rohamu nasabing pangasahok kamu masih ni rohana nauk patar di bagasan hadirion ni Jesus Kristus asa dapotan hati goran hamu di adopanna molo tajaluan nona pula-apul dohot pasu-pasu sia debata merhite na mangaton perpadanan na badiai leho kamu maroha dohot daging mutu ibana sa ibana na punasa toktong may hutok kamu Tuhan Yesus uloy hamu mahatana badia maparangimu pabua mauliate ni rohamu na di ibana akup ni marsadari roha mahamu masih holongan masih urupan mahamu sama hamu songon natama di huria ni Tuhan Yesus ay Tuhan Yesus do ulu ni huriai ruas na do hita dilehot Tuhan Yesus do patik kolong ni roha lau mangihutto ni bana jala di dok sianomma boton ni saluhut halak hamu sisiak molo masih holongan hamu sama hamu atong rap jongjong mahita saluhut na jala uduk ma rohamu diadopan ni dewata dinan lau majalo perpadanan nabadiaon para di hamu marohamuna diadopan ni debata nabadiai jala alusi hamuma atana husuk kunon di perhatutu roham do pardosa hosian hatutubum dohot alani pangalausim di patik ni debata alusima di perhatutu rohakku do na porsea doho di Tuhan Yesus Kristus narotu portibion panguluho pardosa ibana naung mate humoko po mamorsan jala manesa dosam alay mula mengulo alani hagugun nai asa hinorhon ni gabe partohap ho di hanguluan na saliling dilingna alusima porsea doahu Porsea doho ya roti dohot anggur si jalo ommo dohot si panganommo di parpadanan nabadiaon perhitian ni daging dohot mudar ni Tuhan Yesus Kristus doi napatupahon hasesan ni dosa diho dohot haluaon alusima porsea doahu Olo doho makanguluhon pakokop ni Yesus Kristus di bagasan ngulu dohot parangin ay baru olak nion sahat rodi saliling lilingna alusima olo doahu atong naposon ni debata doahu pasahaton hatana tuhamu di bagasan goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi porbadia hudok hatau tuhamu lasma rohamu nungasesa dosamuna pauduk maroham martangiang tu debata laos manangihon hata ni Yesus Kristus napadirihon parpadanan nabadiai ali Tuhan debata manami na di banua gijang para si roha jala pardengkan basa doho jala rodi saliling-liling na doa sini roham upuji hu pasangap hami maguar muna badiai huhut mahu parhato pot hami tujolom pardosa dohami sian hatu tubuh nami dohot sian pangalau sion nami di hatam natama dohami honau hummu alayala asi dohot tolongi roham nauk pinapatarmu di bagasan Yesus Kristus nahumoko pami ido bana talupami rotu adopamu asima roham mali Tuhan jalo mahami gabi anak komu gabi parsidohot mahami di haluau dohot tanguluani marhite Yesus Kristus Tuhan nami si hokop jala si pangulu hami. Amin. Dibuat Tuhan Yesus mah
roti borngini uju tarjehe ibana didok ma mauliate dungi di penggoli mai dilehom matuah kasisean na huhut didok calo hamuma jala pangam madagi kudui nanilehon humokop hamu ulah hamu mai bain parningotam munadiahu duksun nasidamangan dihidat ma panginumani didok ma mauliate jala didok ma tuak kasisean sudi mahamu manginum siani ya panginumanon pada nai baru mau di bagasan mudarku nadurus humokop hamu bahen hasesan ni dosamu ulah hamu masongoni bahen parningotam munadiahu amin atong romahamu nungaradi saluhut dai jala idahamu madenggan basani jahoba martua ma manangise namar haposan tuibana amin hudul mahamu Roma parhalado 7. Jongjong mahamuna majalo roti ale ditiup ma huhut ma dibigi hatan itu hatta Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma dagi kudui nani lehon tuhamatean umokop hamu bahen hasesani dosamu ima pahoton rohamuna marhapor seaon tuibana asadihamu hanguluan nasaliling-lilingna didok tuhatta Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma dagi kudui nani lehon tuhamatian humokop pamu bahen hasesan di dosamu ima pahotor rohamuna marhapor seaon tuibana asadihamu hanguluan saliling-lilingna amin pangama.
Tidok Tuhatta Yesus Kristus calo hamuma jala inumma mudar hudui nani lehon tuhamatean umoko pamu bahen asesani dosamu ima pahoton rohamuna marha porseaon di ibana asadihamu hanguluan nasaliling lilingna Idok Tuhatta Yesus Kristus jalohamu majalainu mamudar hudui nani usehon tuhamatean umokop pamu bahen hasesani dosamu ima pahoton rohamuna marha porseao tu ibana asadihamu hanguluan saliling lilingna. Amin. Martangi yang mahita dipuji rohaku doho todiku doho ali Tuhan debata alandinggan ni basam dohot asini roham naung pinapatarmu tu saluhut hami diliok anakmu Yesus Kristus nagabe haluao dohot tangguluan nami jala dijakon hodo hami gabe anak komu di nama jalo parpadanan nabadiaon dohot mahami ali Tuhan gabe panean di haluao do tanguluani jala jalomu mahami gabe anak komu marpos ni roha mahami di ngulunami siap hari ainung ngapatar haluao ni di ngulunami olak nion rodi saliling lilingna. Amin. Hudul mahita laos marede uhud papungu pilihan. Lasmi
tangi yang mahita pasahaton piliat tatu debata. Ali Tuhan debata manami para sirohan na sumurung hodo haroroan ni pasu-pasu dohot silehon-lehon ro diaka denggan basa na mauli utus. Mauliate mahusopahok kami tuhola di pasu-pasu hodo ngulu nami. Upasahat kami matuho diri nami naksian na nilehomi say jalo may gabi pilian na hucus diadopamu. Pasu-pasu mapilian na hupasahat kami otuho. Asa di parhase yang huriam. Pati bulhon harajaomu di tonga-tonga ni portibion. Buhay marohanami marhiti tordim na badiyay. Asalam patarhui da jalahu boto hami. Gudang ni silehol-lehomi di hami. Ajari mahami asalam girgir hami madok mauliate tuho. Huhut pasahat pilihan nami dan laho pasangapon ho. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rabhita mangido ditangyak tay. Aliamanami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaomo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay horona puna harajaon, dohot tagugun, rodi hasangapon saliling-liling na. Amin. Mulak mahamu di bagasal las ni roha dohot dame, jala-jalo hamuma pasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala didongani Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaorhon madamena tutordin. Amin. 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 Shalom, selamat Natal bagi kita, selamat menjelang akhir tahun dan tahun baru yang akan datang. Sukacitalah, Tuhan senantiasa menyertai. Oras.